Mig langar aðeins að minnast á hreinlæti og gerlagróður hérna í fiskvinnslu. Hvoru tveggja mjög mikilvægt að hafa í huga og við þurfum að hafa stjórn á hreinlætinu og við þurfum líka að hafa eins mikla stjórn og við getum á hvaða gerlagróður og hvort það einhverjir gerlar eða bakteríur inn í fiskvinnslunni. Við erum að tala annars vegar góðar og slæmar bakteríur. Þessar góðu örverur sem í fisknum, sem eru bara frá náttúrunnar hendi í öllum lífverum og fylgja í raun og veru niðurbrotsferlinu, það það sem við reynum að hafa stjórn á með því að hægja á því ferli, með því að kæla fiskinn eins og hægt og hafa umhverfið eins kælt og hægt Það alveg sama hvort það inn í kæli, við ísum fiskinn eða hvort það hitastigið inn í salnum. Það oft kvartað við kulda, en við reynum að hafa hitastigið frekar lágt en samt þannig að það sé svona þokkalegt að vinna í þessu hitastigi. Þá skiptir hraðinn á vinnslunni gríðarlega miklu máli og þar erum við að verða í nokkuð góðum málum vegna þess að við erum með svo góða tækni og hraðinn á fisknum svo gífurlegur í gegnum vinnsluna. Þannig að fiskurinn ekkert að ná því þar sem best að hitna nema bara örlítið í vinnsluferlinu. En síðan þessar slæmubakteríur sem bara örlítið brot af þeim bakteríum sem við þurfum að hugsa í fiskvinnslunni. Það eru þær sem við getum svo gjarnan komið með okkur. Það þarf ekki að vera nema að maður sé kannski eitthvað kvefskítur í manni og maður svona atsjú og maður komið með fullt af bakteríum á hendurnar. Síðan tekum maður í hendina á næsta manni eða við förum inn í vinnslusal og við erum ekki að þvo okkur almennilega hendurnar. Þó við förum í hanska, einnota hanska, þá erum við með fullt af bakteríum á höndunum sem berast svo á hanskana ef við þvoum okkur ekki nægilega vel. Ef við erum með sýkingar, við erum kvefuð, það eru til dæmis stafílókokkar sem eru svona algengir í hálsi, munni og þá á höndum og slíkt sem við getum borið með okkur. Þeir geta valdið matareitrun eða gefa frá sér eiturefni sem geta gert neytandann veikan af í miklu magni. Síðan það saurkóligerlarnir. Þeir náttúrulega berast með ónógum handþvotti, til dæmis eftir salernisferðir. Ég hef oft fengið ábendingar til dæmis af hverju þurfum við að hugsa svona mikið bakteríur. Hvernig þetta heima hjá okkur? Við erum ekkert alltaf að þvo okkur hendurnar eða með einnota búnað eða eitthvað svoleiðis. Það ekki það sem við erum að hugsa í raun og veru þarna. Inn í vinnslunni erum við að framleiða fleiri þúsund skammta jafnvel á dag af fiski og við þurfum að hafa stjórn. Við þurfum að vita nákvæmlega hvað í gangi og við þurfum að passa það algjörlega. Ef það ræktast til dæmis saurkóligerlar eða einhverjir slæmar bakteríur í vöru frá okkur, þá bara vinnslan í slæmu málu. Og það ekki bara vinnslan akkurat á þessum stað, vinnslan hjá Jóni Jónssoni HF, heldur það íslensk matvæli í raun og veru sem eru þá undir hattinum. Þannig að við þurfum að gæta þess að allar varúðarreglur þær séu hafðar frammi. Varðandi klæðnaðinn, þegar við komum inn í vinnslu, það eru línur til dæmis við megum ekki fara út í skónum fram yfir ákveðna línu, þar erum við að fara í inniskóna, síðan eigum við að fara í stígvélin. Það alveg tilgangur fyrir þessu öllu saman. Segjum að maður hafi verið úti í útiskónum sínum, að sjálfsögðu, gengið svo ofan í hráka úti, bara sem dæmi. Ég meina það margir sem skyrpa út á götu, gengið í hráka, ekki vill maður fara með það alla leiðin í vinnsluna hjá sér. Við förum með skófatnaðinn að ákveðinni línu, förum úr útiskónum. Þar förum við inn á svona frízón, þar sem svona inniskórnir og síðan eru það skórnir sem við notum bara í vinnslunni, stígvél eða skór. Þá þýðir það jafnframt að við erum ekki að fara í þessu skóbúnaði út úr vinnslunni á bakvið, út úr móttökunni. Þannig að það alveg bannað líka. Liftari sem að fara inn og út, það eru fleiri og fleiri vinnslur sem eru komnir með þann útbúnað í dag að útiliftarinn, hann kemur bara inn á ákveðið svæði og þar kemur inniliftarinn og tekur við körunum og fer síðan inn. Þannig að útiliftarinn ekki að keyra inn allt, sem algjörlega til fyrirmyndar. Vegna þess að úti á planinu, sem í raun og veru hluti af vinnslunni, má segja þegar að liftarinn að fara þetta inn og út. Úti á planinu alls konar, getur verið skítur, það getur verið fuglar,
mávar sem að við svona höfum nú svolítið svona horn úti í fiskvinnslunni. Mávarinn skýtur á planið fyrir utan og það eru alls konar bakteríur í því og það berst inn í hús. Við þurfum að vera með meindýravarnir, gildrur, við þurfum að forðast það til dæmis, við þurfum að vera með flugnabanna, þannig að það sé ekki flugur því það eru smitberar. Þannig að það eru verið með alls konar varnir að utanakomandi, hvort það eru meindýr eða utanakomandi fólk, það kemur ekki inn í vinnsluna. Þegar við hugsaum hreinlæti og gerlagróður, þá eru þrifin sá partur sem er svo ótrúlega mikilvægur. Það er ekki bara að vera í þrifagengi, við þurfum að kunna hvað þá að þrífa og hvernig. Það að vera í þrifagengi og vera að þrífa jafnvel eitthvað sem ekki sést. Þú ert með einhverjar örverur sem eru þarna, þú ert búin að þrífa yfirborðið og svona og virka bara mjög hreint og fínt. En síðan þarf þetta að hafa í huga, þú ert að þrífa eitthvað sem þú sérð ekki. Og það þarf rosalega mikinn aga. Og það þarf líka aga frá vinnslunni vegna þess að bestu aðferðirnar eru að þegar vera að þrífa eftir vinnsluna, og það þrifir náttúrulega mjög vel, og síðan er tékkað á þrifunum áður en vinnslan hefst á morgni. Það eru teknar prufur og það eru sem sagt bara sjónpróf, síðan eru teknar svona rótagprufur eða ATP og slíkt, og þá er þetta að sjá hvort að vinnslan er ekki hæf til þess að megi sem sagt fara að halda áfram að vinna fisk eða byrja nýjan dag. Þrifagengið í vinnslunni eru það starfsfólk sem er ekki síður mikilvægt heldur en allir hinir. Því þetta er, eins og ég er búin að segja áður, þetta er allt saman ein keðja sem verður að halda saman og má ekki slitna. Ef einn klikkar þá slitnar keðjan og við erum í slæmum málum. Þannig að þrifin þurfa að vera mjög góð líka og endilega hafa það í huga að þegar að vera að þrífa. Við erum að þrífa litlar, pínlitlar verur, litlar skæruliða sem við sjáum ekki.